de ne'e Rote rein un flecht dat woll twee unter eens. Hast du deine Brille? Ja. So. Un jetzt kommt de dritte dran. Tür auf, reinlegen, vor zwei, hinter eins. Kann das sein, dass man jetzt vielleicht nicht so schnell durcheinander kommt wie vorhin, als man so auf dem Jetzt kommt man überhaupt nicht mehr. Die kürze ich ein bisschen ein, sonst steht der Korb nicht gut. Und dann lässt es sich nicht gut arbeiten. So, und ab jetzt müsst ihr nur noch vor zwei, hinter eins flechten. Das heißt, das Schwierigste habt ihr jetzt erstmal geschafft. Ja. Jetzt müsst ihr da, wo wir doppelt aufgestärkt haben, hier, die müssen ein bisschen auseinander, ne, weil der Abstand soll überall gleich sein. Ja, klar. Und ihr legt jetzt auch schon die Form fest. Das heißt, je nachdem, Anne, wie dein Korb jetzt werden soll, soll der nach außen oder nach innen? Nee, eigentlich so, wie du den uns auch gezeigt hast. Also relativ gerade. Ja. Dann müssen wir jetzt nur gucken, dass sie gerade stehen. Okay. Und ich halte immer mit einer Hand den letzten Flechtschlag fest. Also entweder mit der linken Hand hier und wenn ich wechsle, dann hält die rechte Hand und dann nehme ich mir wieder die nächste Rute und drücke den mit dem Daumen der linken Hand hinter die Stärke nach vorne.